Нанҳәа мза 8, 2008 шықәса ишаарҵәырахаз рыцхәны Аахыҵ Уаԥстәыла аҭоурых адаҟьақәа ирнылеит. Хаха-хымш Цхинвал ақалақь аибашьра цон, иҭахеит аҭынч уааԥсыра. Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Бациев иазгәеиҭеит, ауаԥс жәлар иаадырԥшыз агәымшәареи Урыстәылатәи Афедерациа иҟанаҵаз ацхыраареи рыбзоураны, Аахыҵ Уаԥстәыла ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи ахы ишақәиҭхаз. Ари амш аԥсуа жәлар рзы игәалашәаратә мшны иаанхоит, иҳәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Грузия в одночасье решила стереть с лица земли Республику Южная Осетия. И все мы, кто здесь находится, понимаем прекрасно, если бы это удалось там, то эта же участь ожидала и Абхазию. Но благодаря решительности руководства России, тем вооружённым силам, которые были в этот период применены для того, чтобы навести реальный порядок, противостоять агрессии Грузии, то как раз-таки эта решимость и спасла Южную Осетию, и впоследствии дало возможности признания наших двух государств. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев дазааҭгылеит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыжәларқәа Урыстәыла аганахьала еснагь ахылаԥшреи ацхыраареи шроуа атәы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.